Ittoqqortoormiini innuttaasut aavini PFAS-eqarpallaarujussuartoq ilisimatusartut misissuinerisa ersersippaa. Naalakkersuinikkut illuatungiliuttut tamanna paasereerlugu assigiinngitsunik piumasaqarput. Siunissamut peqqissutsimut ulorianaateqarsinnaanera qulaajarluni inissiffiusariaqarpoq. Tassunga tunngatillugu nutaarsiassaq kingusinnerusukkut tikissavarput. Ataasinngornermi juulip 17-iat Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani Sullorsuup qanittuaniikkuit ingammillu tamaani sineriammut qanittumiikkuit mianersoqquneqartutit aatsitassanut naalakkersuisoqarfik ullumi nalunaarpoq. Uummannap Kujataatami Ilulissallu Avannaata akornanni Nuussuup Kujataani qaqqamit sivinganerup tungaanut sisoortoqarsimavoq. Taamaammat Sullorsuup qanittuaniittut ingammillu tamaani sineriammut qanittumiittut mianersoqquneqarput. Qaqqamit sivinganerup tungaanut sisoorfiusoq Ujarassiuut misissuleruttorpaat aamma Uummannami Niaqornani Qaarsunni Ikerasammi Saattuni Ukkusissanilu innuttaasut kingusinnerusukkut ataatsimeeqatigineqassapput. Qaqqamit sivinganerup tungaanut sisoorfiusoq pineqartoq Karrat Kangerluaniinngilaq. Karrat Kangerluanni qaqqamit 2017-imi sisoortoqarnerata kingunerisaanik tassaarsuaqarpoq. Maanna nutaarsiassanaatsut saqqummiutissavagut. Nutaarsiassiinitsinni saqqummiunneqalersup sakkortusinnaanera erseqqissaassutigissavagut. Aasianni angut 18-inik ukiulik angummik 22-nik ukiulimmik toqutsisimasutut pasisaaq ulluni 25-ni tigummigallagaassasoq Eqqartuussisoqarfik Qeqertalimmut sassartinneqarmat aalajangerneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit taama paasissutissiipput. Angut 22-nik ukiulik savimmik kapineqarsimasoq Aasianni Willy Brandts Vejip aqqusernani sapaatiummat ullaassakkut ataatsip missaani nassaarineqarpoq. Politiit peqqinnissaqarfimmeersullu ornigutipallapput, angullu ikioqqaarneqarpoq. Annaanneqarsinnaasimanngilarli toqusutullu kingorna nalunaarutigineqarluni. Angut 18-inik ukiulik toqutsisimasutut pasisaalluni sapaatiummat ullaassakkut marlunngulernerani tigusaavoq. Kalaallit Nunaanni Politiit toqutsinermik suliaq pillugu paasissutissiinerusinnaanngillat, inuillu suliamut tassunga attuumassutilinnik paasissutissaatilinnit attavigeqqupput. Politiit oqarasuaammut 70 14 48-mut sianerluni attavigineqarsinnaapput. Angut pinngitsaaliisarsimasutut, persuttaasarsimasutut kannguttaattuliortarsimasutullu Ilulissani Qaasuitsup Eqqartuussisoqarfianit ukiuni pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Angut qitornaminut Sisimiuni 2020-mi pinngitsaaliisimasutut tallimanngormat pisuutitaavoq. Pania akiuuppoq isimmittaallunilu peerniarsaraluni. Angutip suliapiluni taamaakkaluartoq naammassivaa ima siorasaariutigaluni: Oqaruit anaanat illillu toqussavassi. Assingusumik ukiup tulliani pisoqaqqippoq. Angutip panini akiuukkaluartoq pinngitsaaleqqimmagu. Angut pinngitsaaliisarnerup saniatigut persuttaasimasutut marloriarlunilu kannguttaalliorsimasutut pisuutinneqarpoq. Ittoqqortoormiini innuttaasut 92 procentii misissorneqarmata taakkunannga 86 procentii aavi PFAS-imik akoqarpallaartut Aarhus Universitetimi ilisimatusartut misissuinerisa ersersippaat. Misissuisoqaqqittariaqartoq, paasissutissiisoqartariaqartoq kiisalu suleqatigiittoqartariaqartoq Naalakkersuisunut illuatungiliuttut isumaqarput. Ittoqqortoormiini innuttaasut aavini PFAS-eqarpallaarujussuartoqarnera Demokraatiniit ernumanartinneqarpoq. Vi synes, at det er jo meget Uissuuminartipparput, paasisallu annilaarnarput. Tusarliunneqartut ernumanartut oqartariaqarpugut. Nunap sinnerani misissuisoqartariaqartoq Atassut isumaqarpoq. Ittoqqortoormiini innuttaasunut taama annertutigisorsuaq PFAS eqqarsaatigalugu peqarpat apeqqutiginnassuarama allattoornartumik nunat sinnera paasiniartariaqassallugu, imaannaannginnami tusaanga. PFAS-ip timitsinnut qanoq sunniuteqartarnera qulaajarneqartariaqartoq Naleqqamiit isumaqarput. Qanoq sunniuteqartarnersoq qulaajaaffigeqqissaarnissaa pisariaqarluinnarpoq. Tassami piniartoqarfinniittut avatangiiserivissumik tunniussinnaasaat neriuartussaavaat, taannalu siunissami peqqissutsimut ulorianaateqarsinnaanera qulaajarluni inissiffiusariaqarpoq. PFAS-imik mingutsitsineq sumit aallaaveqarnersoq aamma misissorneqartariaqartoq Atassummiit ujartorneqarpoq. Pisussaaffimmillu tigusisoqartariaqartoq taamatullu avatangiisinut peqqissutsimullu Naalakkersuisut suleqatigiittariaqartut Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen isumaqarpoq. Ajornanngippat allattoornartumik naalagaaffik suleqatigineqartariaqarpoq erseqqissumik nunani arlaanni EU-minngaanniissappata tamakkunanngaanneertoqassappat kuutsitsisimasoqarsimasinnaanermut aniatitsisoqarsinnaasimanera taamaattumik PFAS-imik imaluunniit teflonitut issinnaasumik. Taamaammat paasiniarneqartariaqarpoq tamakku erseqqissumik inuit peqqissusaat annertuallaamik innarlerneqartinnagu. PFAS-ip timimut annertuumik kingunerluuteqarsinnaanera pillugu innuttaasunut paasissutissiisoqartariaqartoq Demokraatit isumaqarput. Der er jo mange sundhedsrisici forbundet med PFAS. Ukkatarineqartariaqarpoq. Paasissutissiissutigineqarnissaanillu aamma pisariaqartitsisoqarpoq. PFAS-ip peqqissutsimut qanoq ajoqusiisinnaanera pillugu innuttaasut paasisimasariaqarpaat. Akisussaaffimmillu tigusisoqartariaqartoq Atassut isumaqarpoq. Siammartitsisup pinngitsoorani akisussaatinneqartariaqarpoq. Peqqinnissaqarfitsinnullu. Pinngitsuunngivilluni aningaasaliisoqarsinnaasariaqarpoq taamannak suliffeqarfimmik imaluunniit suugaluarnersumik kemikaalianik akuutissanik assigiinngitsunik sanaartortuusunik kuutsitsisoqarsimaguni taakkuusariaqarpoq allattoorneqaat akiliuteqartariaqartoq peqqissutsimut innarliisimagunik nunatsinni. PFAS pillugu paasisaqarnerusukkuit tamanna pillugu nittartakkatsinni knr.gl-imi paasisarsiorsinnaavutit. ICC-mi aallartitat ataatsimiinnissaat ullumimiit aallartittussaagaluartoq aallartinngitsoorpoq. Canadamiummi aallartitat Ilulissani pujornera peqqutigalugu ippassaq tikinngitsoorput. ICC siorna ataatsimeersuarmat qanimut naapittoqarnikuunngimmat ataatsimiinnissaq qilanaarineqarnikooqisoq allaanerusumik pilersaarusiorneqartussanngorpoq. Kaffit imeruersaatit allallu ataatsimiinnissamut atortussat Ilulissani timersortarfimmi ullumi piareeqqalluinnarput. Assut maanga iserluni nuannerpoq aamma kommunip sulisuttalu piareersaasimanerat kusanarluinnarpoq. Sunali tamarmi piareeqqagaluartoq amigaateqarpoq. Aallartitammi nunatsinneersut Alaskameersullu amerlanersaat tikereeraluartut Canadamiut uani issiasussaagaluit Kangerlussuarmiit tikinneq ajuleqqapput. Taamaammat ullumikkut ataatsimiinnissaraluagut taamaatikkallarpagut. Taarsiullugu ICC-mi aallartitat 50-it tungaannoortut ataatsimiinnissaat aqagu marlunngornermi aallartissasoq aalajangiunneqarpoq. Immikkut samminiakkagut tallimaagaluaramik qulequttat sisamaannanngussavagut taavalu ammaanersiorneq, naggataarnersiornerlu taanna naalilaarlugu. Imaassinnaavoq aamma ulloq ataatsimiiffipput tallilaaripput, kisianni tassa taakkua pingaarnersiuiniarnerit ataatsimiissutigissavagut ualimut. Ataatsimiinnermi qulequttat ICC-p nunani tamalaani siulittaasuata workshopperluni oqallisigineqartussatut eqqartugai tassaapput: imartat pillugit aqutsilluarneq, atortulersugaanikkut amigaatit, piniarneq isumannaatsumillu inuussutissaqarneq, nunat inoqqaavisa oqaasii kiisalu aqutsinikkut aaqqissuussaaneq. Taakkua arlaat pingaarnersiuinermi peerneqarataannaavoq. Naallu sila peqqutigalugu pilersaarutit kipusooraluartut ataatsimiinnerit aallartinnissaat siulittaasup qilanaaraa. Maaniinnernitsinnut peqqutaavoq siorna qarasaasiakkut ataatsimeersuarnitsinni aalajangiunneqarmat, naggueqatigiinnaat pilluta kiinarsilluta ataatsimiinnissarput ukioq manna aaqqissorneqassasoq. Taamaammat neriuutiga annerpaaq tassaavoq Canadamiut massakkut Kangerlussuarmiittut Air Greenlandiminngaanniit ilisimatinneqaratta Nuummukaanneqassasut aatsaallu pingasunngorpat Ilulissiaanneqarlutik. Neriuutiginerpaarpaavarput qanoq pinerpoq, aaqqiisoqariataassasoq taavalu Ilulissanut apuutissasut. ICC-mut nunat ilaasortat sisamaapput, tassa nunarput, Alaska, Canada kiisalu Ruslandimiit Chukotkarmiut. Chukotkameersut Ruslandip Ukrainemi sorsunnera ilaatigut peqqutigalugu Ilulissanut tikissanngillat, attaveqaatitigulli piffissap ilaa peqataasassallutik. ICC-mi ilaasortaatitat aallartitat ataatsimeereerpata inuiaat Issittormiut ataatsimeersuarnerat sisamanngorpat tallimanngorpallu pissaaq. Ilulissani sapaatip akunnerani uani pisorpassuupput, taakkua ilagaat qaannamik unammersuarneq. Arfininngormat unammisut pikkunartorsiulaavipput, unammissutimmi pikkunarnersaasa ilaat unammissutigaat. Qaannamik unammersuarnermi ikiuuttut qiimmassaalluarput. Unammisullumi ilungersormata qiimmassaanissaq pisariaqarpoq. Unammisut qaannamik ingerlaarsinnarlutik qajartik maqittarlugu sukkaniuullutik pikkunavissumik unammipput. Arnat unammineranni ilaqutariit iluanni aamma unammisoqarpoq. Anaanaasormi paninilu unammipput. Pikkunarsuataarpoq. Nalunagu paninnut unammillunga, 3-nngorniulluta, qajartullu 5-nngorniulluta. Qiaatigalunga apuuppunga. Angerlaq Andersen Olsen 3-nngorpoq, pania 4-nngortoq. Maqittarlugu parrunneq qaannamik unammissutit pikkunarnersaannut ilaasoq arnat unammineranni 3-nngortup oqaluttuaraa. Maqittarlugu parrunneq tamatigorluinnaq pikkunartuusarpoq, pikkunarnerpaasarpoq. Tassa aamma kisianni allunaariaqattaarneq aamma pikkunartuuvoq. Kisianni una maqinnertaa pikkunartorujussuugami. Aqagu marlunngornerup tungaanut qaannamik unammersuartoqarpoq. Unamminerillu KNR2-kkut aallakaatinneqarmata ulloq unammiffiusoq kingulleq aqagu qulingiluap qaangerlugu tanneq pingasuniit KNR2-kkut malinnaaffigisinnaavat. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naavarput, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.